Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi embaixadór na'in-tolu mai husi nasaun Argentina, Chile no Ghana hodi hametin kooperasaun bilaterál. Iha loron tersa semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu kredensiál husi embaixadór foun husi Repúblika Argentina, Repúblika Chile no Repúblika Ghana iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato. Embaixadór na'in-tolu mak hanesan Gustavo Ricardo Copa aprezenta nia karta kredensiál nu'udar embaixadór foun estraordináriu no plenipotensiáriu Repúblika Argentina ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste, rezidente iha Jakarta, Indonézia. Mário Ignacio Atraza Loyola aprezenta nia karta kredensiál nu'udar embaixadór foun estraordináriu no plenipotensiáriu Repúblika Chile ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ne'ebé mós rezidente iha Jakarta. Florence Buerki Akonor aprezenta nia karta kredensiál nu'udar embaixadora foun estraordinária no plenipotensiáriu Repúblika Ghana ba Timor-Leste, rezidente iha Kuala Lumpur, Malázia. Prezidente Horta simu embaixadór foun sira no reforsa kompromisu Timor-Leste nian atu hametin relasaun amizade no kooperasaun bilaterál ho Argentina, Chile no Ghana, hodi fó benefísiu mútua ba povu tomak. Emerenciana Pinto, STL News.